Ulendo wina mnyumba mwa mayi anga Abiti munkakhala kakhoswe kena komwe tsiku lina kakuyendayenda mnyumba mwathu kanaona dengu lomwe linkanunkhira zokoma mkati mwake. Ataliyandikira dengu, malovu kukamwa, kataona kuti munali chimanga mkati mwake mwa dengulo, komatu kungolowa mkatimu ndiye unganenepetu mmenemu. Kanateno kakhoswe ndi njala yake pamene paja. Kakhosweno kanayesesa kuti kaboole dengu ndipo kanaluma dengu ndi timano take, koma dengu linali lolimba zedi, sizinatheke. Mwamwayi khoswe anaona mpeni pafupi naye, ali aha, apa ndiye idyererano sopano. Anayamba kudula basket ndi kupanga kadzenje kochepa kwambiri. Anausiya mpeni kunja kwa dengu ndi kudzipanikiza kulowa pakabowo ka dengu kaja mpaka mkati mwa dengu. Anali okondwa kwambiri khoswe nati, zokudya izi ndiye zindikomola izi, happiness is killing me. Uku akudya mopanda omusokoneza, anadya kutafuna mpaka anakhuta mopitirira muyeso. Wadya idya, kenako ali ah, mayi akadina akamabwera andipha akandipeza mudengu muno. Choncho anaganiza zotulukamo mudengu muja, koma akutulukanso pakakhomo analowera kaja sanakwanepo kamba kakufufuma mimba komwe anafufuma atadyesa ndi kukhuta muja. Apa game inachema kamba kuti pomwe ankalowa mudengu mimba inali empty. Sono apapa chimimba chakhuta, khomo likuchepa ano sopano. Khoswe mtima unamuvuta kuti ndipange bwanji pamenepa. Anayesa kukulisa dzenje lija la kadengu ndi mano ake, koma analephera, dengu linali lolimba zedi ili. Kuyang'ana mpeni uja panja siukuonekanso. Anayamba kukuwa mokweza, nditani ine abale? Ndiye panali kalulu yemwe mayi angaso ankaweta, ankadusa pafupi ndi dengu lija, ndipo atamva kulira anafunsa khoswe nati, chikuvuta ndi chani mzanga? Khoswe anafotokoza zonse ndipo kalulu anati, olo ineyo sindingakwanise kupanga break dengu limene lili, komanso mpeni sindikuupeza, komano ndili ndi idea. Idea yanga ndiyoti ugone mommo, udikire mpaka kuche kummawa, mimba ikadzakhala yaphwa ndipo uzakwanise kulowanso pakabowo komwekomweka nkutuluka. Kakhoswe kanavomereza ndi kukhala usiku wonse mudengu mwa mayi anga. Mwayi pa tsikuli mayi anga sanatsekulenso dengulo. Pomwe kumacha kummawa khoswe mimba inaphwano, ready kuti atuluke, koma kuonanso chimanga ali ah, koma njala ndili nayo ine pano, esh, ndidye kayenso pang'ono. Ndipo ndi nkhwizi yake anayambanso kudya chimanga chija. Nanga nditulukenso ndili ndi njala, ndiyeno ndikhala ndatani? Anadya mpakanso kukhuta nkumaganizano zotuluka, koma kachikenanso anaphatano pakabowo pajanso kukanika kutuluka. Pa nthawiyi mphaka ankadusa pafupi ndi dengu lija ndipo anamva kununkhira kwa khoswe mkati mwa dengu muja. Mphaka anavundukula dengu nkugwira khoswe wadyerayu, ndipo khoswe asanalankhule even liwu limodzi anadyedwa yense nkutha phiti. Phunziro langa mu nkhaniyi, tilipo mwa ife achina amakoswe ochuluka omwe timakhala m'ma trap osiyanasiyana kamba ka nkhwizi yathu, zilakolako ndi ma routine a tsiku ndi tsiku. Mmoyowu umatha nthawi zina kutipasa chance chopulumuka m'mavuto ena omwe tili nawo. Kummawa kulikonse imakhala chance yathu, koma m'malo mogwiritsa ntchito mwayi othawa ku mavutowo timanyengeka ndi kudusa momwe momwemonso momwe tinadusira nkuvulalamonso. Mavuto mwaona dzulo aja amayenera kukhala chiphunzitso m'moyo mwanu. Inu mwatengapo zizonono, zindoko ndi aziphwawo kamba ka ziwerewere zanu, nkumayenda tang'atang'a mutatheratu ngati kamwana, koma lero mwayiwala kale za dzulo ngati khoswe nkumakalowanso konko popanda kuvala mask. Ingoziwani ndinu khoswe, koma nokha simukudziwa. Mamuna anakunamizani kuti akukwatirani mpaka kukupasani pathupi nkukukanani nsoni, koma eti mamuna yemweyemweyo kachikena wakunamizanisoni mpaka kudzabayiranso wachiwiri. Inu lero nkumazitcha kuti ndinu single mama. Mayi, sinu single mama, koma ndinu khoswe yemwe wayiwala mofulumira zowawa zake za dzulo. Tilipo achina amakoswe ambiri palero omwe timayenda m'mavuto omweomwewo adzulowo nkusamaphunzira ndi kusintha njira zathu. Aphungu adera la kwanu kumbuyoko mutawavotera zaka 5 zonse kumuzi osapondako, koma nthawi ya kampeni anazabweranso nkuzakuphatikanso ni maboza enanso. Inu lero munawavoteranso Omwe omwewo umenewo ndiye uchikhoswewo. Tiyeni tisanduse mavuto athu alero kukhala phunziro kusogoloku nthawi zonse. Ndipo omwe muli ku Joni, kuyambira Johannesburg, Durban, East and Western Cape ndi madera ena, nanunso musakhale khoswe oti munapereka katundu kwa transporter mpaka miyezi katundu asanafike kumuzi, pokafikanso atakusoweserani ndi kukuonongerani wina. Yesani ena kumenekoko, chifukwa kuli transporter Suwed Richman yemwe amatolera katundu mothamangira nthawi nkufikanso ku Malawi m'madera osiyanasiyana. Mulankhuleni pa nambala ya John ya 081 ma 3 44 18 kapena pa manambala a Chimalawi pa 092 7547 245. Zambiri akuuzeni okha madongosolo ndi mitengo mmene amapangira. Ndine Dean Studios. Osayiwala kupanga like, comment komanso kupanga share, kwinaku nkuwakodola aneba powapanga tag mu comment box, nawonso adzadziwe nawo mmene khoswe amene yuyu anayipisira mu dengu la mayi anga Abiti.